Dak puar ipen chenga. Alangli sa. Cholo, cholo. Dak paisa pon. Pon lo, pon lo, pon lo. To. Besar the bas ko puna dak pen ek number lo. Asi pathina ramen kita. Pini Honghar Apoti Longki Amei along nelitum nangtum karlitang arnam kangtang atum aphan Habisar Sarthe Bey, Homa Habekong, lapen Longsing Ingti, Rapoti Habekong, lapen Tho Rensing Phura, Homa Habe Riso, lapen Hemari Phura, Rapoti Habe Riso. Nangkejapon apot, pini nelitum dak Karbi Riso-pi nongvan a-field along kapadopon, ansi nelitum keklem kedam kimi aphan si pongkar, marakar, bidikar, tuklar, dak Karbi Riso-pi ahavar ansi nelitum pini dolong aphan, kethe keding, si pongmar, dhuri kumpani dolong aphan, nelitum ta nangtum aphan si pongpon, lasi longri angbong setame, Honghar Apoti alongri, bang amei, hormai orthai pen GPC, bang karlitang pen GPC, bang longri longpat kekar, kethe keding kekar, lapen dhuri kumpani kelong pupajithanang. Dei, Arnam akorni, bang. Ke Hemai. Nang Hemai Arsing Timung, Mensing Timung, Mutia Borsing Rongphar, Seng Teron, Chandra Bey, Ren Ronghang, Botemen Ramsing Ingti.